Segja má að tónlistamaðurinn Múkisson sé búinn að stimpla sig inn í hug og hjörtu Grindvíkinga, en hann bauð þeim í Grindavíkurkirkju á dögunum og hélt fyrir þá tónleika. Hann hefur verið á óvinnulegu ferðalegi síðan í sumar og mun áður en árið á enda hafa heimsótt 100 kirkjur í 100 póstnúmerum allt Ísland. Bekkurinn í Grindavíkurkirkju var þétt setinn þennan fallega og sólríka laugardag. Þau Gylfi Hauksson og Helga Kristjánsdóttir skemmtu sér hið besta. Gylfi, var ekki virkilega gaman fyrir því sem þú ert náttúrulega gallfarður Grindvíkingur búin að búa hérna meir og minna bara alltaf. Jú. Eftir rýminguna og þetta. Var ekki gaman að fá sjáttóldi líf fæðast inn í bænum? Sko, þetta eiginlega bara ólýsanlegt að sjá þetta og fá allt þetta fólk hérna inn, fá Múkisson til að koma þetta og halda tónleik og annað, þetta náttúrulega bara geggjað einhverjum sagt. Papas að opna í dag og það svona, það vaknar ákveðin von í brjóstamann þegar maður sér þetta og sem líka að sjá bara að það vera að laga og það, uppbyggingin svona finnst maður að byrja. Þetta bara, já, þetta geggjað. Síðan halda Múkisson á tónleikum? Já, reyndar. Já. En þetta svona, þetta hitti nær svona hjartanum núna. Já. Þetta loksins að fá svona inn í bæinn. Og þetta fallegt að hann bara kemur hérna og bara bjóða okkur fyrir Grindvíkingum. Það náttúrulega bara ómetanlegt sko, algjörlega ómetanlegt. Við erum bara að passa okkur að drífa okkur heim fyrir myrkur. Já, já förum kannski ekki út í það eitthvað. En ég ekki líklegt að hann sé bara búin að eigna sér sessi í bara hjörtum okkar Grindvíkingum? Ekki spurning með þessu sko, þetta náttúrulega bara okkar maður. Já. Og sér bara tróðfull kirkja. Og þetta er bara ómetanlegt, algjörlega, hefur ekki að líta á þetta bara svona sem einhvern upphásspunkt af einhverju núna. Eða ekki, þetta er bara byrjun á einhverju góðu sem að fara í gang, eða ekki. En hvað heldur þú svo með bara nánustu framtíð hérna í Grindavík? Þannig er ekki lokunarpóstana ég að fara bara að hætta þannig að bærin fara að opna og... Ég vona að bærin fara að opna, ég sé ekki ástæða hverju að vera að halda honum lokuðum en þá, eða svona leifum að klára Víkurbrautina og þá er þetta klárt. Þá er þetta klárt, þá er bara að opna bæinn. Alla flótta leiðir þá klárar út úr bænum og... Já, þá er bara góð. Ekkert sem að... Nei, bara opna þetta og það er búið að girða af þessi svæði sem eru hættuleg, eins og er kallaða, og þessi hús sem eru illa farnana, það er búið að girða þetta allt af og þannig að þetta er... Það eru mörg önnur svæði á landinhöldi sem eru miklu hættulegri heldur en Grindavík og eru alveg galopin. Sko. Við þurfum bara að fá lífin í bæn, það er bara góðin tíma á það. Eins og staðan er núna þá er þetta færast svona sagt, fjær okkur, þannig að það er svona ákveðni ljósi búndar í gangi. Þannig að við viljum lífin í bæn og það var heldur betur líf hérna í dag. Já, við viljum halda þessu bara áfram. Þetta er bara startið, þetta er bara rétt að koma okkur í gang og núna er bara, sko, já. Fulla ferð. Helga, var þetta ekki bara alveg einfaldlega frábær upplifun hérna í Grindavíkur kirkjudag? Já, ég myndi segja það, alveg frábært að fá mikið svona hingað. Opna kirkjuna og fá fullta fólki, bara frábært. Já, það hef ekki verið svona margir í Grindavíkur núna dóldið langan tíma selna? Nei, líklega ekki, nema jarðarförin hans Helga Sæm. Já, einmitt. Það voru 400 manns. Já. Jú, þetta er allt að koma, ég er bara mjög bjassinn. Já, hvernig svona líst þér á bara framtíð Grindavíkur núna svona á næstunni? Sko, ég veit ekki hvað ég á að segja, en allavega að þessi uppbygging sem í gangi, hún bara af því góða og ég sé bara hverjum degi að það alltaf að laga meira og meira. Já. Þannig að þegar að lokunarpóstarnir fara þá bara vil ég opna Grindavík og fólk getur komið hérna og starfað og búið. Já, þú vilt trúa því að þessi lokunarpóstar hætti bara fljótlega. Já. Og er eitthvað sem mælir á móti því að uppbygging bara hefjist þá bara? Nei, ég meina ef að móðu jörð haga sér eins og við viljum, við vitum náttúrulega ekki hvernig, en þá náttúrulega verðum við bara held ég að læra að lifa með þessu. Já. Það er bara þannig. Og hefur ekki segja að þetta sé kannski, já, bara svona, ég meina hvað, bara upphafið á upprisunni, tónleikar með einum bara ásælesta... tónlistamanni já, Íslands. Já, ég vil meina það og bara fleiri svona viðburði. Já. Það er bara tilvalið og allir að hafa gaman. Segja má að Múkisson bindi ekki baggani sína sömu hnútum og samferðamenn hans eða annað tónlistafólk. Hann hefur verið einn á þessu ferðalagi sínu, gistir og eldar matinn í bílnum sínum, stillar upp og rótar sjálfur og er í hurðinni þegar gestir sína aðgöngu með hann. Múkisson hefur oft spilaði Grindavík, segist tengja við Grindvíkinga og mun aftur spila í Grindavík. Þessi var númer 71, held ég alveg örugglega, en ég þarf að endur til annarkvort 70, ég nokkuð við 71, okay. Segja það bara. Breytir ekki öllum máli kannski? Nei, ég mann langast að hafa rétt. Jú, mér langaði rosalega að koma henni til Grindavíkur og ekkert smá ánægður að Elínborg og
og fleiri hjálpuðu til að svo gat orðið. En hvað var þetta, menna varst að skynja einhvern veginn svona öðruvísi fíling út af því hvað við hérna grindaði komum þú veist að gangi í gegnum, hérna var fólk að koma saman, skynjaðu eitthvað svona öðruvísi? Já, ég skynjaði alveg fullt öðruvísi í dag. Það var hérna, mér finnst að það var bjart yfir fólki og brosað mikið og hlegið mikið og hérna, mér finnst það bara... Hlegið mikið kannski af því að þú ert holdið fyndin, getur það verið það? Já, ég held að fólk kom líka í stuði, stundum við að reyna sig að brandar og það fer framhjá. Ég var svona í vafum tíma hvort þú væri komin hérna í bara að vera fyndin eða til þess að flytja tónlist. Já, ég var í miklu stuði í dag því að, hérna, mér finnst það fallegu dagur. Veðrið, þú náður að semja við aukvöðina? Já, veðrið ekki búið voru gott lengi og það var æðislegt í dag. Og, já, var bjart yfir öllum og bjart inn í kirkjunu og bara mjög góðrandi. Já, það var náttúrulega, það var eina sem maður náttúrulega fann að maður keyrði inn í bæinn. En þá fann maður, hvað þetta var kannski ekki góð hugmynd. Mm. Í smástund hugsaði því að ég var að keyra þarna yfir hraunið og framhjá hérna inn og framhjá varnargörðunum og því og maður sá svona heyrði þetta inn og kannski var þetta ekki góð hugmynd. En svo að maður hitti fólk hérna á bílastæðinu og hérna spjallar aðeins og þig og fleiri. Það bara að segja að það er engin hætta. Já og bara fólk er hérna þykki vænt bæinn og þykki vænt hvort annað og þannig að ég held að það var, ég var alveg skýjum og ég fann það því að ég var að spila. Ég var alveg hrikalega, fannst eins og ég var að hitta eitthvað svona skemmtilega frænda minn, þannig að maður til að líka svo við eitthvað. Meira, að þú varst í miklu stuð, já, ertu kannski alltaf í svona miklu stuð? Nei. Maður er alltaf missur glæður, ég alveg einlægur, þá svaf ég ekkit svo mikið í nótt, ég var svolítið, hérna, Það var eitthvað svona spenna í mér, vaknaði snemma og ég hugsaði, maður svona, það var eitthvað spenna, skynjaði eitthvað svona spenni í sjálfum mér. Meni, beigur, var beigur í þér? Ég veit ekki alveg hvað beigur þýðir, en þú veist, það var örugglega beigur eða... Já. Þú vissir ekki alveg hvað varst að fara úti kannski, þannig séð það. Nei, ég var svolítið hræddur að það væri kannski einhver barnaskapur í mér. Að vilja keyra þetta í gegn að vera hérna. Nei, heldur betur ekki. En svo, að hitta fólk og svona, þá bara stuðaðist ég upp í svo geggjaðan fíling og hérna, þú veist, þannig, ég var alveg essinu mínu hérna. Já, og veitú, þú ert með fleiri tónleika hérna á Suðurnesjunum á næstunni. Já. Þetta kemur vonandi fyrir það, þannig að fara þessi yfir þetta? Sko, þetta er svolítið mikið á tónleika, þannig að ég man ekki hvað röð þetta er, en þú veist, ég er í alltaf innri Njarvík og... Í Vogana, ertu búið með Vogana? Nei, Vogana náttúrulega. Og hérna... Kálfaneskirkja hérna? Já, Kálfanesið og Keflavík og Sandgerði. Kálfaneskirkja? Ég held sko því miður það eina kirkjan sem ég sleppi er hérna Hafnir. En segðu mig, ég hef nú að fá að spyrja þú út í, þú ert eitt hérna, en það er bara eins og sé heil hljómsveit með þér. Hvað er að frétta þér? Já, ég, þú veist, mann er langar að skemmta fólki og hann og... Það er gaman að vera með eitthvað, veist, veri ekki að gera það sama. Þannig að hann, ég reyna að stækka þetta aðeins, ég spila aðeins og trommur með löppunum, svo spila ég á Nikkuna. Ja, þú erum með tvær trommur. Já, bassatrom og sneri. Þannig að þetta er svona smá trúðasjó og svo er ég með bassa, sko, pick-up og gítardum. Já, og þú erum með pick-up og gítardum. Og venilega gítarinn alltaf samt líka. Ég er svona var aðeins að mynda, ég þykist nú eitthvað aðeins geta að spila, en ég gat ekki tengt við neina þessum gripum sömum. Ertu bara búin að finna upp eitthvað nýtt? Svo er ég alltaf með stilt í eitthvað rugl. Rugl líka, já. Ég veit ekkit hvað ég er ekki. Það er ekkit margir svona bara GF... svona típiski hljóma sem þú ert að spila. Nei, því miður, ég það er bara eitthvað við það, maður stillir í rugl og þá er eins og það verði eitthvað fallegt. Já. Fyrir mig, sko. Einmitt. Og svo er ég með þetta hérna nýja hljófari. Já, þetta nýja hljófari. Hvað segir, Lindstrument? Lindstrument, já. Orgel framtíðarinnar. Ég er að selja það sem svona sölu frá sér minn. Ég meina, hvernig heila menn ekki bara færiðu þetta í hendunum og byrjar að reyna eitthvað? Menna, hvar... Nei, ég er svona smá áhuga maður kannski ný hljófæri og ég fylgst lengi með þarna þessum manni sem býr það til. Og... Þetta er einhver gæt bara, how to play instrument? Það er reyndar allt og lítið til. Já. En, og það sem er til, það er hérna...
Það er bara svona byrjenda, þú veist, útskýringar. Það er náttúrulega á ykkur eftir að mastera þetta. Og þá ætli ég vera fyrstur í rauðinni að fá að læra. Hérna, en þetta er skemmtilegt og svona nýstarlegt hljófæri. Það er að gera margt á því og ég keypti mér eiginlega strax. Þannig að ég er búin að eiga þetta, þú veist, ábygglega 7 ára eða eitthvað. Mm. En ég byrjaði ekkert almennlega að spila á það. Ég var gaman, sko, ég notaði að ég er að búið til bíómyndamúsík. Það því að þetta er þægilegt að spila strengi, þú veist, svo fiðlur eða selló og svoleiðis. Og brass líka, því að þetta er svona margt sniðut í þessu hljófari. Þannig að maður getur náð svona það sem heiti kallað glæt, þetta er kannski alltaf mikið upplýsingum, en þú veist svona upp og niður og svona sem er ekki hægt á venjulegu píanó eða þannig. Nei. Þannig að það er oft þægilegt að nota þetta í svona svoleiðisvinnu, þannig að ég nota það þannig, en núna er ég byrjar að spila þetta live og ég er rosalega spenntur að nota það meira. Já, þetta allavega, það voru allir mjög ánægðar held ég að heyra það í dag og ekkert klikk á þér, þú svona... Svona eins og þú værir, ég meina, beygur í þér fyrir. ég er ánægð með þetta beygur. Ja, beygur, já. Alltaf gaman að læra ný orð. Já. En allavega þú ert í skýjunum með þetta og ég held mér sjálf og ætti að segja það. Ég held að þú sért búin að eigna sess í bara hjörtum okkar, hérna, okkarna grindvíkingana fyrir að koma og vilja gleða okkur með þessu. Þannig að bara kæra þakkir. Þetta er bara miklu, miklu frekar. Það er, hérna, hefur alltaf verið æðislegt að koma. Það er maður finnur... Það er karakter í öllum bæjum á Íslandi og allir bæjur eru yndislegir. En það er svo sérstakur karakter hérna í Grindavík. Við erum dálítið skrítinu þegar ekki. Já, og svona eins og við vestfirðingar. Já. Það er eitthvað tenging sem ég kann ekki útskýra. En það er eitthvað svona skrítið og skemmtilegt. Þannig að þú átt eftir að koma aftur, er ég vissum. Alltaf. Brosjó, þú varst litróið að bæði heitt og kalt með göldrum gastu